No nii, tere! Vaatajad jälle, mina olen Tuudur järjekordselt. Täna siis selline mõte, et mul on GoPro akut muidu 30% ja ma jätsin lolli peaga nagu ma olen, jätsin maha juhtmed ja akupanga, nii et 30%-ga täna hakkama saama väikse matka tegema. Võtsin hoopis Summer's Fit. Ja. See maitseb nagu mäletada, vanasti oli, ma ei tea, kas te mäletate, aga olid mingid rohud, vaata, pidi tablettud, mina ei oskanud neelata tabletti. No päriselt ka. Ma alati ammustasin enda katki, tegin nagu puruks ja siis ma tegin ta siukseks nagu pulbriks. Ja siis panid sinna mingid moosi magusad peale, siis tõmmasid selle sisse ja siis täpselt niimoodi see maitsebki. Nagu see moosiga rohupulber. Ja. Kauta. Tulin hoopis läbi kalmistu täna. Kes teab, see teab, mis see kalmistus on. See on siin siis rauta ääres siin. Aga noh, see ei ole mu lemmik kalmistu midagi. Aga Tuigo on mu lemmik ikkagi. Ma olen seal juba videos teinud kõiva. Teate seda kohta kindlasti. Näed linnu. Pesa kassid tehtud siia. See on väga tõesti lahe tegelikult. See on loodus ka rõkata. Näed, aga pulk on puudu, kus lind saab peale minna. Vanasti, kui ma käisin koolis, tulime siit välja. See tee on alles või? Täiesti lõpp ongi alles. Bussi peatus on kohe põhimõtteliselt seal, kus see pinki on näha. Ma selle automaja vastas. Ja siit kõndisime koolist bussi peatusesse. Vaatame, kas siin uus tee on tehtud või? Paljad seda kohta muidugi ei tea, aga need, kes võibolla jah. Ja muidugi enam Valdorf kooli ei ole ka seal. Ploomi tänavas. Nüüd on ta maaülikooli selles vanas metsamaja või tagamajas seal. Kui ma ei eksi, kas siin äkki oli, käidi suitsu tegemas või käis? Mina ei teinud suitsu. Mõne võib olla. Aga mõrst veel siin tegime suitsu selles sellises vahe, et noh, et ei oleks näha. Näe koolimaja otsa seal paistab, siis selles värav on. Nüüd näed, mängu kossu väljaku ka või? Tegelikult ma teadsin, et kos väljaku, ma vaatasin ortofoto pealt, kuna ma töötan nii maametis. Näed, siin on jah. Asi kaed on lahti, aga okei, ma ei hakka sisse minema siia. Siis mul ei ole siia asja. No, kord hoopis teist moodi, et kõik siin jah. Oona koolimaja oli. Pärli kool hoopis jah. Ai, oota jah, kool, sorry jah. Vaatasin lastahed jah. Uus tee ja kõik asjad muutuvad. Aga noh, see oli, kui mina siin koolis käisin, siis ta oli teise kujundusega kõik. See oli ju 21 aastat tagasi, nii et issad, kui vanem olen. Tuleb üks aed, kus me alati üle läksime, kui me tulime siit kooli. Mis ta nimi oli? Papanachos. Mingi selline nimi. Ja kuskilt siit, kas see aed oli järgmine või? Kuskilt me jooksime, hüppasime üle ja läksime kooli. Sealt sai kuidagi otsed ja alati olime hiljaks jäämas nii-öelda. Ja siit kõrvalt, jah. Päris pull. Vanasi kull. Neid kõik on vaja näha, aga väga korras ei ole. Näed, raadio on tein, on päris võimas. Näed, rooli võim midagi pole, aga uhtab pill, jah. Ja see oli vanasti põhiauto ikka, millega sõseti. Tähti uskumata mõelda praegu. Siin on ka kõik muutunud. Vanasti oli siin siis see kunstigümnaasium või? Oli vist juba kool, jah? Nüüd on siin vist mingisugune harikukool küll, jah, aga siin oli meil nii, et meil endal koolis korraliku võimlat ei olnud, siis käisime sporditundi tegema siin saalis, aga noh. Proovid seda teist siidrit nüüd siis. See on siis arbuusi oma, vaatame, kas see on parem. See on parem. See on ka vist selle bussijuhtide puhke tuba nii-öelda meie arvast või ruum. Okei, siit peaks saama ka kuskilt vahet läbi. Minu meelest. Loodan, et vihk peale tuleb midagi. See on sama.
Aga vaatame, siit kuskil peaks saama. Seal on mingi värav, kui ma õigesti mäletan. Siin on see värav, mida ma ütlesin. Siit saab läbi ja siis lähen vasakule ja lähen sealt mööda neid majade vahelt. Ma alati vaatan seda maja kuidagi hästi, et kas siin elab keegi või mitte, aga hästi huvitav maja mõelest. Ja see on küll ajale jalgu jäänud. Sealt kuskilt paremale läheb üks tee metsa vahelt. See tegelikult taheti ei läbikäiku teha ammu juba. Aga miski pärast pole päris teed tehtud sinna. Aga ma olen sealt kõndinud ennem ka. Ja siit vahelt kuskilt. See näitab tupikut, aga seal tuleb porijõgi tuleb ette. Nii, vaatame, kui heine kasvanud see on. Oi, raisk. Okei. Lähme siit üle kuidagi. No jah, okei, mis seal ikka? Suva. Loodame, et see väga heinane läheb. Siit oleks kohe saanud kõrvalt. Loodame, et see väga heinane ei ole muidugi see tee. See on korralik rada ju. Vihmand on korralikult ka ja see on sääski ka muidugi. Tundub, et saab läbi ikka. No nii, jõudsin jääma tee lõppu. Siit tuleb kohe see koop, paistab sealt. Kusjuures mul ei ole praegu vaja poodi minna, nii et ma vist ikkagi lähe see koopi veel. Et ootab järgmist korda nii-öelda. Oi jah, seal on päris suured, aga need vist... Tuled ka siia. Oi, see on kõrst viia maales. No nii. Ilusid majad on ju. On siuke värk, et aku hakkab tühjaks saama, aga ma kirjutsin see sõbrale, kes elab siin, nii et äkki saan akupanga juhtme. Siit tab ülku kooli juurde muidu. Väike põige. Aga vanasti, kas need aiamad olid vist siin vasakul mingi hetk? Okei, siin natuke läheb aega teed sinna veel. Kunagi elasin ülkus väiksena, aga need majad kõik puudusid ilmselgelt. Ja siin on midagi alles mingid ajamad, see muidugi oli kruusatee kõik. Noh, ma väike olin. Ma elasin siin vanatuses olla aasta, ütleme siis 90 alguses. Oli kuskil see, siin olid ajamad ka ja ka meie ajama äkki oli ka siin kuskil, aga äkki oli seal ka veel kuskil, aga et siin on kõik maju teise ehitatud. No nii, oleme ülkus. Ülemus nüüd. Vanasti oli see mingi leiva pagari maja. See maja siin. Minu arust. Ja vaatame jällegi. Sama asi, nagu teate juba kõik. Minu vaatad, pange paus ja näete, mis siin toimub. Lähme sellesse muuseumi sellesse. See on siuke kolossumilaadne. Kolossumilaadne. Tähendab siuke nagu areen justkui. Ja vaatame seal. Natukene ringi. Põlumas muusinemi osa on kõik siin, jah. Vana sild ja... jah. Sain laadija sõbra käest, kes elab siin samas lähedal. Nii et läks see ka hästi. Tama siit alt sisse. No nii. Vissest juhu samu täis ka. Näed, seda mõtlesin. Oi, läbi juhtunud sassi. On ju veits juhu kolosseum. Keegi koristab sinna, et leeda. Käru on seal. Päris äge kohta käelikult. Istumiseks. Tegime eks pausi seal. Kolosseumis. Siit silla, et ma olen kordud üle käinud. Uus sillutus muidugi, midagi vanasti ei olnud. See hakkas päris lagunema. Teagi, mis jõgi, mis läheb ilme. Lehtla. Kohvika kanas on artist kinni. Lahti vä. Okei. Päris huvitav. Või no, kus on väga lahti vä. Ma ei tea, midagi vaja, mul muidugi ei ole, mul on siin olemas. See on päris hea, see äppel. On nii lahti vist, jah. Okei, aga mul ei mõtlesime sisse minna, sest mul ei ole midagi vaja sealt otseselt.
vaatame kõik loobivad kossa poisid, äkki teeks nendega väikse mängu vä. Vaatame. Tegime poiste ja kossu siin. Ma hakkan filmi igaks, võiks seda ma ei tea, et äkki ei meeldi, kui ole jaalised kossu mind filmitakse. Jaa, nüüd jõuame kohe siis selle majaris, väiksem elasin, samase polderi paistab nende kuuskade vahelt. Ja siin oli siis meie jalka väljak kohe siin ees, kus ma mängisin niimoodi jalkat, et puud olid väravaks. Seal oli kasvas mingi puu veel, sest see on lehis vist, jah. Aga seal oli mingi asi veel vahel, et kus värava tehti. Aga siin olid, minu arust olid need samad kased, aga vist need kaks viimast kaske äkki vä. Olid vist väravaks äkki. Ma ei tea, seda keskmise või mäletada oleks kasvanud. Kas need olid kaks viimast kaske äkki olid värav? Noh, siit. Siin oli mingi paar kunagi siin. Aga siin oli jah siis. Siin ma elasin väiksena 80-tel. Imelik mõelda see siis see üks, kaks nurga väelt, oot mitte järmine sealt. Oot need vist. Üks, kaks ja kolm rõdu äkki. Need saab kaks rõdu ja üks aken vest. Niimoodi vist. Oli see setup seal. Kui see on kuued teed, siis kruusa teed olid vanasti muidugi kõik ilmselgelt. Aga jah. Siin see maja oli siis, jah. Imelik mõelda praegu tahad järele kõrdi. Hajukas. 30, ma ei tea palju aasta tagasi, jah. Üle 30 aasta tagasi. See on korda tehtud maja, jah. Siin peal joonistad, jah. Tihk tuleb peal, kui on jalg mingi. Siit oli sisse pääs meil siis. Samast uksest. Aga noh, uks on midagi olnud see. Siin peaks olema lasta, jah, siis. Mõigest mäletan ja mina käsin väiksena ka siin lastajas. Ma käisin ülikonnaga, mõtlesin ma Rootsi kunn. On ülikonn ja kollane lips. See sama lastajad siin. Muidugi jällegi, noh lastaja tänava ka nüüd mõned. Aga noh jällegi, see on uue kuue saand, et tollal siis 80 lõpus oli see natuke ikkagi see muserdama vaatepilt. Aga noh, siis oli okei vaata. Et saangi hiim arjub kõigega ära tegelikult. Siin oli muidugi terviseks. Siin on vanasti ka pood, nagu täitsa ammu, väiksena, sama koha peal. Siin on muidugi koop, otsa sain siis koju. Kõrat, vihk tuleb peale, täitsa äigena. Teeme ühes varju nagu kuskile. Lähen poodi sisse vist, aga nüüd on siin koop ja aga sama koht, nii et selles mõttes, et kuule, okei, päris palpukas tuleb. Pean natuke jooksma. Jooksin, mis ma jooksin. Ikkagi koobi. Siin samas poe juures varjuval siis. Sealt nagu tundub pilved liigult, tundub nagu selgem kuidagi natukene. Loodame, et jääb see vihm järele ikka. No nii, vihm ei järele. Või noh, enam vähem. Natuke tibutab aga. Aga jälle. Ma ei tea, mis värk on sellega, et kui ma alati kuskil poe juures seisan, siis jälle üks, ma ei tea, kui noorem meesterahvas tuli juurde, et ma vaatan see video siit, et väga lahe, thanks sulle, teeb meele rõõmsas, kui ma suudan kellegi teise meelka lahutada, ütleme siis, oma videote näol. Pallamaja või vanasti see maja seal, seal ei näe mesa vahelt. Ma näitan asju, mida ei näe, okei. Ah, nüüd ma ostin veel uue joogi ju, ma näitan ka. See on päris hea tegelikult, see pineapple. Tegelikult mulle tohutult meeldib ananas, nagu tõesti meeldib. Ananas on just üli asi. Paljud meeldib arbuus, arbuus on ka okei. Aga ananas on mõnast super. Ta on nii mõnus maha ja maitse, see troopika kõrredi värk tuleb meelde. Eesti ananas. See peaks olema tamme kivi puravik. Ja muidugi alkoholi koos ei soovitada juua, sest see võib tekitada mürgistust. Kui valged seeni, ma ei tea. Nüüd olen siis põllumajandusmuuseumi nii-öelda sisehoovis või sisealal. Vaadake need masinaid, jõhker metall. Depeche Mode tuleb meelde kohe.
uus spordihoone. Aga siin on ka palju Kosovo mänge mängitud. Kolmas liiga toimus siin enamus aega. Aga see on mingit jalkavennad või kergest vennad. Siia on siis Ülku kool. Ja edasi jäävad tõrvandi pätid. Siin oli ikka jõhker, no 90 tõtmises alguses, keskel ka. Oli ikkagi jõhker vaenu jalg oli see, et kus oled Ülkus tõrvandist. Täiesti uskumatu mõelda tagant järele, et nii kui oli teisest nii-öelda kohast, noh külast, Ülk oli küla, Ülenurme siis. Oh, see on mis hobused kamerad. Et olid kohalid pätid ja kaabakad ja kõradi siuke võitlus käis, kui kividega loobiti ja peksti ja kõradi täiesti haigena tegelikult. Aga ma arvan, et nüüd on asjad muutunud, et vast nii hull enam ei ole. Tulin siia Tõrvandi metsade vahele. Sorry, mul vahel oleks meeles filmida. Et igal oli, jah, see on siin samas kohe linna, või noh, linna. Küla lähedal on siuksed. Kas see on discgolfi rada või ei ole või see on lihtsalt jalutusrada? Igal juhul jah, et siuke väike metsa vahel käik ka. Lõpuks omaeti, ütleme niimoodi siis. Ma teen väiks pause siin vist. No nii. Tundub, et Tõrvandi jääb selja taha. Panin pusa peal, näete. Ja tee viib sinna, kus on päike. Vihmi järel lõpuks. Aga tundub, et siin täitsa lõpp. Aga ei, tegelikult see on hea. Seentele ja kõikidele asjadele, kes niiskust ja vett tahavad. Aga tundub, et praegu tundub siuke lage ja valge koht, et sinna poole peame liikuma. Sinna tagasi ei saa minna enam. Eriti sinna. Ja läheme siia. Sai läbi asfalt. Ja see ongi hea tegelikult. Ma olen sama tee peal, kus ma kaotasin endal selle kõrvaklapi. Kogenud vaataja teab. Ma mõtlesin, otsime ja ütsime minna, vaat ei ole. Metsloomad on nahkapisnud selle, ma arvan, juba. Kurat, ja tulebki vihm peale vist või? Vaata seda taevast, noh. See on nagu ilus. No pilved liiguvad sinna poole, noh. Täiesti lõpp, tulebki peale, noh. Okei, ma mingi varjuolas otsime siis. See lees on ristmik. Ja loogiliselt peaks olema ristmiku juures vähemalt lähedal. See on bussi peatus. Ja ma loodan, et see on varjuga bussi peatus. No loogiline oleks. No mul on õigus. On bussi peatus siin. Seal. Seal on ka muidugi. Ta keegi on juba. See on muidugi alg. Vihm on täpselt selle suunaga siia peale. Jätkuv, jätkuv, märg. Ma ei saa siin olnud, kui mõttu olla. Jõudsid see bensukasse välja. Okei, siin on tundnud kuiva olnud vähemalt. Tundub, et vihm jäi järele. Jah, see vihm saab läbi vaata, et saad ikka märgaks ära siin jama vaata. Okei. Ma olen selle ära lõpetama. Ma ostsin selle džinni, et tahtu pole teele. Siin muud ei ole. On kerges tee, midagi hapib pähe panema, et kuula midagi. Ja nii. Ongi video läbi, põhimõtteliselt. Ja nii ongi. Täna on siis juhke video tuli. See on väga huvitav, aga nendele inimesed, kes teavad neid kohti, kus käsin, arvatavasti oli huvitav. Nii et hoidke kõrred kõvad. Tšau, blau.